Seated, please. Amen. First Samuel chapter number 8, verse number 1 to 3. In God we trust. In God we. Hallelujah. Welcome to the house of God. Siyakholwa ukuthi uJehova ukulethela ngoba ukufuna la. Amen. You're not here by mistake. You are here because God wants you here. Amen. First Samuel chapter number 18, verse number 1 to 3. Jesus is Lord. Kwathi eseqedile ukukhuluma kuSawule, inhliziyo kaJonathani yanamathela enhliziyweni kaDavide. UJonathani wamthanda ngenhliziyo yakhe. First Samuel chapter number 8, verse number 1 to 3. Kwathi uSamuel esemdala wabeka amadodana akhe abe ngabahluleli phezu kukaIsrayeli. Igama lendodana yakhe izibulo lalinguJoeli. Igama lesibili lalinguAbiya. Babengabahluleli eBersheba. Amadodana akhe ayengahambi ngezindlela zakhe. Kepha aphambukela inzuzo embi. Athengwa ngemivuzo, aphendukuzela izahlulelo. Qhubeka. Kwabuthana onke amalunga akwaIsrayeli aya kuSamuel eRama. Athi kuye, "Bheka usumdala, amadodana akho awahambi ngezindlela zakho. Sibekele inkosi ukuba isahlulele njengezizwe zonke." Hallelujah. In God we trust. In God we trust. One of the most dangerous things that was done by a man by the name of Samuel, great prophet, by the way, powerful prophet, by the way, anointer of kings, someone who has been hearing the voice of God from the early stages of his life. He knows the power of the altar, he knows the power of God, he knows the power of servitude, he knows the power of priesthood, he knows the power of prophecy. One who worked under Eli, served in the house of the Lord under Eli, became a steward, a servant in the house of the Lord from chapters number 2 up until azohamba emhlabeni. He was known as a man who loves God, as a man who prophesies from God, as a man with the oil of God, as a man who is loved by God, as a man whose presence carried the presence of God, a man with prophecies that never fell on the ground. But the Bible says when he was old, wathi sekamdala wenza iphutha. Wathi sekamdala uSamuel kwatholakala ukuthi akanayo isuccessor in the prophetic world, in the prophetic atmosphere. Akanaye umuntu angamfaka avala isikhala. Wase udobha lokhu okuduza, ningixolele mangabe ngikhuluma kabi lapho, wadonsa ambonayo wamfaka esikhaleni. Bible ithi wathi sekamdala uSamuela wachuza abantu abakhe, wathi ababe abaprofeti, ababe abantu abavala isikhala. Wathi abangene endaweni enkulu, bathathe isihlalo in a certain area endaweni yaka-Israyela. Wathi abavala isikhala. Wathi angithathe bona ngivale ngabo isikhala, angithathe bona ngibambise ngabo isithi, ngoba mina sengimdala. Hayi ngoba uNkulunkulu, ngoba mina sengimdala. Hayi ngoba ifundiso zami zithi angifake bo, kodwa ngoba mina sengimdala. Wenza into angashongo uJehova. Akukho linto la ufunde khona lalithi khona iBhayibheli uJehova wathi, "Samuel, hamba uyogqoba bantu abakho ababili amadodana ukuthi bayovala isikhala kuleya ndawo." USamuel wathi ngoba yena semdala, wathi kungcono ngithathe amadodana wami ngivale isikhala. Ngoba kunesihlalo engasakhona ukuyohlala kuso in this region, kunendawo engasakhona ukufinyelela kuyo ngoba sengimdala, angisakhona ukuya lapha. Sekungcono ngifake noma engawubani o-available. Wathi ke uSamuel, "No, ngizwe ungathi igazi lami, ngoba nami ngibusisekile, my God and my Father, angithathe lona, ngifake lona esikhaleni." Akathathi fasting neprayer ukuze avale isikhala, akathandazi ukuze avale isikhala, akavuli ma scrolls ukuze avale isikhala, akabuzi kuJehova ukuze avale isikhala. Ubona nje ukuthi yena semdala, uthi kungcono avale ngabantu abakhe isikhala. Nepotism is a voice that brings problems even in the prophetic. Nepotism in ministry, into elimeze abantu abaningi ile ukuthi kuthathwa umuntu afakwe endaweni ngoba ungumntwana womholi, hayi ngoba angumholi, but afakwe esikhaleni ngoba uthandwa umholi, hayi ngoba wenza intando kaJehova, hayi ngoba ubonakala angumuntu ongafitha kulesihlalo, but kubonakala kungumuntu ongafakwa. Akanayo ngisho nale crown yokuhlala kulesihlalo, afakwe ngenxa yegazi nakhona, hayi lewundlu, but ngenxa yegazi ekuthiwa i-bloodline. They belong into a family tree, bese uyathathwa ufakwa endaweni engcwele ukuze enze izinto azenzele bantu baNkuluNkulu. Akamazi naloNkulunkulu, wazi abantu. Lokhu azokwenza yiloku abone ubabakhe akwenza, hayi ngoba ulawulwa uJehova, hayi ngoba ulayelwa uJehova, kodwa lento uyenza ngoba ubone bayenza. So hayi ngoba uthunyelwe uJehova ukuthi ayenze, but ubone bayenza, kwase kufakwa yena esikhaleni, wathi nami ngingayenza, ngingakhona, ngoba nalo bekahamba phambi kwami bekakhona. Only to find that now this seat is not a normal seat, because this seat is a seat that is created by God for people who are under his covenant, for people who are connected to him, for people who are grounded in him, not people who are connected to people who are connected to him. People who have direct access to the throne room. Lesihlalo Samuel wasithatha wasinikeza abantu ngoba wacabanga ukuthi ugcobo lwahamba ngebloodline. Hayi ngoba Samuel wabuza ukuthi, wacabanga yena ukuthi mangabe kugcotshwe mina, kusho ukuthi nabantu abami bagcotshiwe. Lento lena inzima futhi ijulile, ngoba kunabantu abakho abacabanga ukuthi wena usondela bona. Bayekela abantu, mina ngizoniyeka phela. Kunabantu ohlala nabo bacabanga ukuthi makuya wena esontweni, nabo bazoya ezulwini. Lento ayihambi ngokuthi sizelwe umama oyedwa noma sihlale endlini eyofuna kube ne-connection between umuntu noNkulunkulu. Mayingekho le connection, ayikho indawo, asikho isihlalo. Singahlala ndawonye ngapha, kodwa la siya khona ngeke sihlale ndawonye, ngoba la siya khona indaba ye-connection, but i-connection hayi nomuntu one-connection, i-connection nalo muntu abathi uJesus. Kungikhani ke isihlalo sakho sibekwa ngale. Okay, now let me just help you here. We have seen this working out for some kings in Israel. But most kings, when you read the book of First Kings and Second Kings, uyezwa ukuthi most kings makahlaliswe esihlalweni ngoba lo muntu ngumntwana wenkosi. Lithi waqhubeka, uyabona liyaqhubeka, Jeroboam waqhubeka kulesinengiso sikababa wakhe. Waqhubeka wamikisa abantu kule izichithixo actually ezazibekiwe, bakhonza zona. Waqhubeka wamqanula uJehova. Yezwa mos ukuthi even noma sekubekwa omunye umuntu, ngoba ubekwa ngeconnection via bloodline, not covenant, naye uyobheda njengalophumayo. Ayikho into ebuhlungu njengokubona into ephilayo ifa ngoba sekufakwe umuntu ngeconnection. Ngizosheshe ngihambe namhlanje, ngathi anikho, ngizosheshe ngihambe. Ayikho into ebuhlungu njengokubona into enamandla ilahlekelwa futhi iphinde iphelelwa amandla ngoba sekubekwe umuntu ngeconnection, sekufakwe umuntu ngeconnection. Isihlalo esinamandla, isihlalo se-voice of God, isihlalo se-intercession between man and God, isihlalo se-reconciliation between man and God, kwahlaliswa amadoda amabili anamagama amahle, noma uthi uyawahlaziya magama anamandla, ngoba bantwana bomprofethi, kodwa akubona abantwana bakaNkulunkulu. Angazi ngayichaza kanjani lento. Kuyingozi ukuba umntwana womprofethi kuphela, ungabi umntwana kaNkulunkulu. In our prophetic churches now, we have sons of the prophet, but we don't have sons of Elohim. So now, because we think that we are sons of the prophet, we are going to make it to heaven. That is why we think we have assumed the seats of dominance, of leadership, of power, of fire, and of prophecy because we are sons of prophet. It's not because you are a son of a prophet, it's because you are a son of God. Ungamuzwa uprophet, kodwa ungamuzwa uNkulunkulu. You can hear the prophet and angakutshela ukuthi uNkulunkulu uthini, kodwa wena ungamuzwa uNkulunkulu. Samuel akazange angene esihlalweni sokuba umprofeti ngoba usebenza noEli. Wangena esihlalweni sokuba umprofeti, lithi iBhayibheli wathale saqima isibane altar, laseBhayibheli lithi izwi lambiza ngegama. Akaprofethwanga into the office. The man that wanted him in the office called him into the office, called him by name, labeled what he was about to do, gave him the leadership power, gave him the voice over the people. So into kumele uyibuze yona ke wena uhleli phansi ukuthi, have I heard the voice that calls me by name? Did I hear the voice that calls me by name? Ngabe ngiyizwile yini lento engibiza? Ngoba you can assume a position you are not anointed for. You can sit on a seat you are not anointed for. Did he call you for that? Osaka payata zalimanto omande karia ata ungahlala ngakakubeki lo muntu, ngoba wazihlalela, mawuhlaseleka uyozilwela. Siqhubeke sifundise mina. Ngiyanizwa ukuthi ngathi anikho, kodwa ngiyoze nginibeke. Lithi iBhayibheli encwadini ya-1 Samuel chapter number 3, a voice called, but ngani? Ngoba uhlala no-Eli, mayikhuluma lento wagijima waya ku-Eli, waphinde wathi u-Eli, "Cha, ngikubizanga." But ngani? Ngoba uhlala no-Eli, wathi makabanjwa isithongwana waphinde wavuka futhi wabuyela ku-Eli. U-Eli, ngoba ayazi le voice, naye yake yambiza lento eyenzekayo, naye ike yenzeka kuye. Wathi u-Eli, "Hayi khona mani wena, hayi ukuthi ubizwa yimi, ubizwa yilo owabiza mina," ngoba kunzima ukulandela umuntu ongalandwanga uJehova, kunzima ukusebenzela umuntu ongasebenzela uJehova, ngoba akayazi unfolding of events, akazi kwenziwani bakulanda umuntu. Ungaze uthi uNkulunkulu ukhulumile, angakhulumanga, kanti hey, ukhulumile akama ufuna ukukhuluma kakhulu. Yazi ngithanda ukukhuluma kakhulu, I don't know why. Hayi, ngoba ngiyafundisa phela la. I don't know why bese lo muntu ulwa nami kangaka. Lona uya kumuntu. Kanti ubizwa umnikazi womuntu. Lona uya kumuntu ajwayele ukumbona sebenza. Kanti ubizwa yilo oqashe lo osebenzayo. Angaze ngikhuluma nobani, uJehova kumele akubize man. I prophesy the calling of God over your life. Ngiyamemezela empilweni yakho. Uyomuzwa khuluma amadlebeni akho in the name of. Oh Father, help us here. Masuthi Samuel wathi Eli, No, khululeka. Maliphinde liphinde voice. Ubothi khuluma Nkosi. Your servant is listening." Oh. Lo muntu lo uyayazi neposition ekufuna ube kuyo ukuze usetshenziswe yilo okhulumayo. Shothi angeke akuthume ungakasho ukuthi your servant is listening. He didn't say, "Speak, oh Father. Your son is listening." He said, "Your servant is listening." Umuntu already ukukusebenzela ulalela ungakhuluma. Hayi umuntu ongena ngokuyindodana nje. Already ukusebenza. Hayi man, nina nikho kodwa namhlanje. Yabona kule insuku zokugcina abantu esibafuna kakhulu. Amadodana noma sekhona sesifuna abantu abama-servants of the Most High God. You see now, a church is not balanced if it only has sons. It must also have servants. Without servants, the church is missing something. Khona into eshodayo. Ngiyaphinda futhi, khona into eshodayo. Khona into eshodayo. "Speak, oh God," not your friend is speaking. No, you are not his friend until he tells you that you are his friend. You are not his son until he tells you you are his son. Ngabe encwadini yaMatthew chapter number 3 down by the verse lithi lena indodana yami. You see now, he is God himself. Jesus, ahambe emhlabeni, he is God. But now he is presented as a son. Uvela njengendodana. Niyangizwa mos. But mawufunda incwadi kaMarko uthi lena is servant yami. Uye osebenzayo. I came here to save those who were lost. So kuweke ukuthi wena ufuna ukubamba into ngokunkonkoshela noma ufuna ukumvumela ukuthi akusebenzise. Usengasho ukuthi ukhuluma ngawe ngakakhulumi nawe. Abakuzwanga labantu. Usengasho ukuthi ukhuluma ngawe angakhulumanga nawe. Ngoba abantu abamazi ukuthi ukhuluma njani. Abantu abalazi iphimbo lakhe. But I prophesy to these ears. They will hear the voice of God. They will hear the voice of God. Somebody shout, "My ears will hear the voice of God." In the name of Jesus, your ears will hear the voice of God. So let's continue now. So lo obhalayo ubhala lana usibekela ngamabomu ukuthi semdala. Ukubeka imbaba ngoba ufuna sikubambe lokuthi semdala. Semdala hayi ngeage kuphela. Semdala ngisho nasemsebenzini. Uzama ukusikhomba ukuthi la kaNkuluNkulu akuyi ngobudala. Ungalenza iphutha sumdala. La kaNkuluNkulu ungamsebenzela kahle still ulenza iphutha. Abangizwa labantu la. La kaNkuluNkulu ungasebenza ube nehistory noJehova but still make mistakes. Lana akekho umuntu ongeke alenze iphutha. La uPetro wathi ahambe noJesu. But when Jesus was about to be taken to the cross, uPetro owathi singasuka kuwe siyephi ngoba amazwi okuphila atholakala kuwe. Kwajike kwasho yena wathi angiyazi leya ndoda leyo. So kusho ukuthi akakho ngeke ayenze imistake. Angizwa kahle. Angisho ukuthi imistake yokulala nomuntu. Ngisho imistake yokumphika ngoba sowesaba ukuthi lokho osobhekane nako kukhulu. Angisakhulumi ngemistake manje yonke lento le abayibekile emhlabeni. Ngikhuluma ngemistake yena ngabathi blasphemy against the Holy Spirit. Yeah, ethi iBhayibheli nawenza now commit blasphemy against the Holy Spirit ungeke uxolelwe ngisho na the age to come. They say why kushiwo njalo is because blasphemy mama buza against the Holy Spirit ukuthi ubone uNkulunkulu asebenza. Uthi wena akusiyo uNkulunkulu osebenzayo. That is blasphemy against the Holy Spirit. Ngoba uJesu the same day akhuluma ngeblasphemy of the Holy Spirit, ngenkathi lithi iBhayibheli bathi yebo uyasebenza, kodwa usebenza ngedimoni elikhulu ekubizwa ukuthi uBelzebub. So now yonke into kaJehova waqale wayilebulisha ungazi ukuthi yinto kaSathane, senge usathethelelwa nakuleli elizayo. People these days are committing the grievous sin engakaze, nkosi yami, ngisho negazi likaJesu ngeke likhona nokukuthethelela, isono sokuphikisa into enoNkulunkulu ube ungamazi uNkulunkulu, isono sokulwa nento enamandla uNkulunkulu ube ungawazi amandla uNkulunkulu, isono sokuphikisa iphimbo laNkulunkulu ube ungalazi iphimbo likaNkulunkulu. Lithi ke le Bible, we are committing a grievous sin. Ukube ngiyashumayela ngabe ngiyanemba manje, ngiyafundisa manje. In everything you do, pray. Baba, ngicela kungalwi nento eyenziwa nguwe because mina ngiunderstand, ngingalwi nento enamandla wakho because mina ngiwazi amandla wakho. Ngifundise Baba indlela zakho, ngenze ngibone lokhu okwenziwa nguwe, ngoba okunye ukubona kuwrong nakukho kulevel yakho. Ngiyabashiya labantu. Mina ngizoniyeka ngoba ngathi angizwa okunye. Hayi ukuthi kuyabheda, it's just that you are at a lower level. Ukuvuka komzali ekuseni uyingane na 3 years awuku-understand, ukwenza ukhale for an hour, kanti yena uyazi ukuthi uma ngingaphumi la ndlini lokudla wena okumele ukudle ntambama ngeke ube nakho. Angazi ukuthi kwenzakalani, kodwa lento engiyikhiphayo ibulala kwanale mic, kodwa ngiyoqhubeka ngishumayele. Omunye umuntu ngeke asi-understand ukuthi senzani ngema-Wednesday nangema-Thursday, ngasihlangana ngema-Sundays kuphela. Lo muntu uyazibuza, uyasitshela ukuthi hayi, labantu labo ngazi ukuthi balahlekelwa ingqondo. Akusho ukuthi uNkulunkulu uyabaleka ya, asathi hayi man, labantu abekho right. Si-right, nguwe awukho kule frequency, awukho ngasesihamba khona. Le level sesihamba kuyo, siyabona ukuthi every day the devil is busy, every day kuvulwa isikhala, every day kunempi kamoya. If singarechargwa sizogcina siblunt, siyogcina sisebenza ngezembe elingekho right, eliyisidlinzi. My God, please help me. Lithi sekamdala wathi angichoose abancane, hayi ngoba powerful, hayi ngoba bamazi uJehova. I-question ithi uchoose abani wena? Ungakhathala ubani okuvalela isikhali, substitute yakho ubani? Ubani uma ku standby manje omfakayo kungakhathala wena? Yazi ukuthi abanye abantu bangakhathala kuvela inkani bafake yona because iyo esoothing, iyo e-right kuleso sikhathi. Bangakhathala abanye kuvela inhlamba, yiyo engathi right, bafaka yona. Bangakhathala abanye kuvela isibheva, yiso esi-right, bafaka sona. Hhayi ngoba uJehova uthe faka sona, ufaka isibheva ngoba yiso esiduzane nawe. Inkani is part of you. Ngiyaphinda futhi, inkani is part of you. There is a holy anger and evil anger. Kunenkani yokuphushela into kaJehova, bese kuba nenkani yokuphushela into efile. Kunenkani yokwenza into ephilayo, bese kuba nenkani yokulwela into ebhedayo. So kufuna siyehlukanisa, inkani ayifani. Kunenkani yokuthi ngiyalwa, I will never give up. Kunenkani yokuthi uyabona, I'm telling you, yonke into engaphakathi kwami ithi cha, but mina I'm moving forward. Kunenkani yokuthi yes, I'm on my knees, but I will crawl until I reach my mark. Kunenkani yokuthi you know what, I have not made it yet, so I have to fulfill my assignment. Bese kuba nenkani yokuthi vele mina angitshelwa, akekho ongangitshela noma engayi, noma ungaze wenze, noma ngathiwa sewuyabheda ube nale nkani. Yehlukene ke le nkani. So kunabantu abanikeza le nkani ebhedayo endaweni eright. Kwathiwa ke wathatha abantwana bafana, kwathiwa bahlala esihlalweni. Ngathi ngangiyakubuza ukuthi uhle kuhleli bani la ungasafiki wena khona? Abanye kuhleli excuse e-useless futhi, lento bazenza basazenza manje, sekuhleli excuse e-useless manje just because kungena i-winter, bowuthandaza wena usathandaza, sekuhleli excuse endaweni yomthandazo. Makuqala kuba ney'nkinga empilweni yakho. So uthi Jehova kanokuphi? Sikholwelana uJehova ngekho. Kanti kulesihlalo lapho kuhlala wena khona ebusuku nga12, ebusuku nga3. So uhlalisa iexcuse. Uyabanda uNkulunkulu izwile imithandazo yami esama. Kanti lesikhalo ozivalile akakho umuntu ongasivala. Ukukhumbula ngikutshelile na Sunday awukazalwa njenge accident. Wena udalwe waba peculiar. So ukuthi la kubambe wena khona kuyabonakala. Emhlabeni nasezulwini. So ukuthi ungayeka kuyekile. Akekho nongamphakamisa avala isikhala sakhe. UElisha akazivalanga isikhala sikaElijah. UElijah wahamba ngoba isikhala sakhe nendima yakhe sikayiqedile. Angazi ngikhuluma nobani la, ufake nesikhaleni sakhe. Uyosetshenziswa usetshenzelwa ubani? Abanye beni hard workers, right now we are lazy. Seniyavilapha manje. We are no longer pushing in life. There's what we call a flea mentality. Iflea kuthiwa ama-fleas mawungathathwa wafaka in a bottle like this bese uyayivalela mama mabuza ama-fleas, yawazi ama-fleas mos, asithi amaphela, so understand mangcono, ngoba masithi ama-fleas abanye bangibuka ngenye indlela. Yini manje ama-flea? Baqanti into edlayo, edliwayo. Okay, no problem. Amaphela bathi ungawavalela ebhodleleni eliyi-one, so in a way that you'll understand, uyivalele entweni, so these things can fly out of the bottle, but because zenze njani, zivalelwe, they will just bounce back. They will go up and bounce back, go up and bounce back, but kungakapheli ngisho 7 days, none of them will go up, because bonke sebayazi laba phakathi ukuthi waphakama uyashayisa uwe, so bese uyashrinka. And then i-problem ayisilo ukuthi asandizi mama mabuzi, i-problem ukuthi they reproduce. Kuthiwa labantwana ababa-reproducayo, they don't even attempt to fly. Why? Because le ndlela yokuthi akuflywa nakundizwa ila, ngoba ngithi phela sijoyina i-community, ngiyangizwa mos, sijoyina ini, i-community yokuthi no, hayi, asikaze sambona ndiza. Abake bandiza nabaya bafile, nabaya baphuka amaphiko, nabaya benza. Some of you, because somebody else ushayisile, ubese ubeka i-excuse endaweni yokuthi bokufuna kube ne-encounter, endaweni yokuthi noma ngathiwa ngiyalimala kodwa ngiqhubeke, wena wafaka i-excuse, because ungacabanga ukuthi masiphusha ngesilimali, ungacabanga ukuthi masiya phambili ngesilimali, ungacabanga ukuthi masiya le la siya khona akekho ozobhekana nathi alwe nathi. There will be resistance, there will be attacks, but we keep on going forward. Why? Satshela ukuthi indlela yolungile iyakhanya and ihlezi ikhanya, angeke ibe mnyama. So me going forward, noma ngaze kube mnyama kanjani, ngiyazi ukuthi kuzokhanya, because I carry the light. I am the light. I bring the light. If I don't have enough light, my Father will supply me with the light. Ngeke kwenzeka ngifakela kumnyama khona kungeke kukhanye. Kungaze kube mnyama sothi kusazokhanya, in the name of Lithi bese kamdala wabeka abantu abarong. Nawe usumdala ukhona dala phela, wona wasindiswa, kodwa ubeka abantu abarong, ubeka inkanuko endaweni yenkazimulo. That's the biggest issue and that's the biggest problem. Ubeka inkanuko endaweni yenkazimulo, awusanandaba manje, so right ngakho konke okwenzakalayo, futhi awusesaba, awusesatshiswa. Ufaka inhlebo endaweni ye-intercession. Labantu abahlebayo bekufuna ngawe uyabathandazela, wena ubhizi uyabahleba, uyabahlasela, not knowing that inhlebo injengespell, iyabulala, iwupoison. Lo muntu noma angayizwanga, kodwa makadibana nawe kuyobe ungazi ukuthi uyamhlaba, ngoba le atmosphere yakho seyivele i-create energy against bona, uvele afe adibana nawe. Why? Ngoba wena vele ulwa naye in private. Bafakwa abantu abarong ngoba somdala ufake bani? Lisekamdala uSamuel wathi akabeka amadodana wakhe endaweni, bathi mabili, hayi neyodwa, wafaka two, two, two ama-problems amabili, two, not one problem, two ama-problem, two. Njengawe uphethe inhlebo, uphethe ne-boyfriend engawuthandi, njengawe uphethe inhlebo, uphethe iy'kolodo ngapha, two, uphethe lokho okuphilayo ngapha. UnoJesu, uyamemeza, kodwa uma uphuma la unamarogo waziyo ukuthi akamele ngabe uyagqoka, uney'nkulumo zaziyo ukuthi awumele ngabe uyazikhuluma. Lize thi iBhayibhele kunezona eziwu-6, bazalwane bazenza zonke, bahamba noJesu, bagcwele isonto. Libhayibheli lithi kunezono eziwu-6, ikakhulu ziwu-7, uJehova angazwani nazo, but kunabantu lo ngikhuluma nawo manje bazenza baze baphinde bathathe ney'thombe. May God help us. May God help us. Sesathatha umusa kwaba yinto esivika ngayo, sesavika ngomsa each and every day. Ya, iBhayibheli lishilo lathi asingalali asingenzini. Ubona ngesisu nje kuthi awulona mos ukhulelwa njani angalali. Ngoba akashadanga. So lento ubona ngesisu, ubona umuntu sekaphethwe ichlamydia, ukuthi lo muntu sophethwe isifo socansi kodwa kalali. Umzalo lonjani obanjwa ama-STIs, umzalo lonjani obanjwa ama-STDs angashadanga. Ibamba njani into kana ushada fire man? Kodwa soqhubeka sikhulume nani. Ngiyazi ukuthi niba nolaka uma sikhuluma kanje, kodwa siyoqhubeka sikhulume nani. Ngeke kube nengozi yasetshwaleni ungumzalwane, ngeke kuthiwe unomlomo oshiswe ugwayi ungumzalwane, ngeke kuthiwe inyanga uyayikolota seyibelokhu ikulandelela la ngemuva ngo-exa repo lapha, sebakulandela ngemuva bathi uyakholwa, bakulanda esontweni ungumzalwane. Uyithathelani into zabantu ungeke ukhona ukuzilungisa? Uyini ungumzalwane? Ufe banjani ungumzalwane? Uchitha njani ungumzalwane? Sanibonani, ngikhuluma nani phela. Awuvele nalo "Yes Lord" njengoba uvela ngale kuqaleni. So kunezinto ezithetha isikhala esesi-wrong manje. Two, not one. How many? Two. Cabanga nomzalwane uzumzonde, ahlale ngalo, uhlale ngapha, anisezwani. Mawumzwa memeza esontweni uyaqanuka, uyaqansuka. Ahlale ngalo, uhlale ngapha. Nangathiwa kunesitulo duzane naye, ungaqolela ukuma kunokuthi uhlale duzane naye. Libhayibheli lithi, "He who hates his brother is a murderer." Lo ozonda umfo wabo ungumbulali. You are worse than a murderer, but you are in church saying, "Glory to God." Esikhaleni sothando wafaka ihate, esikhaleni sokuthula wafaka impi. Hayi babo Jehova, sibakade sezulu, ngabe sihamba namuphi uNkulunkulu? Izulu lethu liseNkandla stru, alikho la siyakhona, liseNkandla izulu lethu. Hayi, lela kuya khona, la kuya khona ngeke sifike, siyojika khona la, vula indlela sibuye emva. Asindawo, asindawo. Izulu lethu liseNkandla. Bantu baqabana ngaphandle, babe baqabana esontweni. Bantu balwa ngaphandle, babule balwa esontweni. Esikhaleni senjabulo abantu bakwatelele esontweni, esikhaleni sento ephilayo bafaka into efile. Bafike bona futhi babashumayela, "Nimfunelani ophilayo kwabafileyo?" Ngako iBhayibheli lithi abahluphekele nohlezi nabo, kodwa uNkulunkulu ngeke nihlezi naye. That is why we are filled with poor people but not people with God. Sinabantu abahluphekile futhi basesontweni, banomoya ongcwele, kodwa banayo uJehova. Why? Esikhaleni saNkulunkulu babeka uSathane la enhliziyweni yabo. KunoSathane, uSathane uyakungena uhamba noJesu. Mina ngingazi, mina sazokhuluma nawe. USathane uyaxoxa nawe uhamba noJesu, uSathane uyakucela uhamba noJesu. Ukuthi uhamba nomprofethi unamandla kusho ukuthi uSathane ngeke akucele. Ukucela phansi epressure uSathane wacela uPetro ahambe phezu kwamanzi. Bonisakaphilisi nomuntu oyedwa ogulayo, uPetro wahamba phezu kwamanzi, wamcela uSathane. UJudas wahlala noJesu, wamcela uSathane, waze wangena ngaphakathi kwakhe. May God help us, may God help us. Bible wathatha abantu abawrong wabafaka endaweni. Iproblem naye ke kaJehova ukuthi without the architecture of consecration, noma isihlalo ungacreatelwa sona, angeke kube nepower. Iphinda futhi lento, excuse me.